хӀама да эггара керттера бусалба наха барта тӀа да-кх вай мел дола хӀама, бусалба наха барт болаш хила безарг. ХӀанз къаьстта хьалкхувш бола кагирхошка цу хӀаман тӀа, цу барта тӀа адам хила дезарга, цу хьакъехьа малагӀа дехар хургдар хьа, фу аргдар Ӏа? Барт ца хуле, цхьаккха хӀама хургдац, бусалба нах вӀаший барт хила беза, кӀезига-мезига дола хаттараш вӀаший къувса ца къувсаш, Ӏаламнах бекъабенна, боккхий Ӏаламнах, пайхамара хана денз царна боккхий Ӏаламнах бекъабенна хаттараш, аз яхар де, аз яхар мара бакъ дац, аз яхар мара нийса дац ца яхаш, са дар мара нийса дац ца яхаш, хӀара саг, дий хьона, Ӏаламнах бекъабенна хаттараш дита-дита, вӀаший дукха безаш, вӀаший барт болаш, са дехар хургдар боккхийча наха бӀарахьежар. Вай боккхий нах, дий хьона, Сибре болхача хана, хало ловча хана, дин ца дохкаш, дин ца дохаш, тхьовра вай аларах тара е вайга кхаьча йола паргӀато, цар даь долаш дола дуӀаш бахьанца кхаьчай, вай дика лай, дий хьона, вайга кхаьча яц е паргӀато, цар даь дуӀаш бахьанца кхаьчай, цудухьа цар халонаш лайнай, уж халонаш ловр царна, цар уж динах юхакхийтта бац, цар дин дита дац, цар ламаз дита дац, цар марта дита дац, цар хоза гӀулакх дита дац, цар, дий хьона, эздий оамал йита яц. Вай къаман лаьтта йола эздий оамал, воккхагӀвар воккхагӀа лоархӀаш, зӀамагӀчунца къахетаме волаш, да-нана лоархӀаш, воша-йиша лоархӀаш, вай къаман юкъе лаьтта дола эздий оамалаш, иззал хало тӀакхаьчачул тӀехьагӀа Сибре болхаш вай боккхийча наха дита дац из хоза оамал а, из эздел а, из дикал а, из дин а, цар дита дац. Цудухьа вай кагийгӀа болча кагирхошка а, вай кагийча нахага а дехар хургдар са, вай боккхийча наха бӀарахьежар а, цу вай боккхийча наха, дий хьона, цар, хӀанз тахан, масала, вай бӀаргагу цхьаболаш бола нах, дий хьона, да, когаш тӀа носки тӀайохар, цхьа лоадам боаца хӀама да из, наха юкъе араваьле, лелаш хул, дий хьона, носки тӀайоацаш, тӀатаӀа хачи тӀайийхе, масала, корта барзан, Ӏа из, дий хьона, динца хьарам хӀама да Ӏа леладар аьнна, цунга ала хьа оагӀув йоацаш, цхьабакъда, дий хьона, из цхьа эздий лоархӀаш доацаш вай наха юкъе, къаьстта вай къаман юкъе эздий лоархӀаш доацаш хӀама да из. Вай боккхийча наха, дий хьона, леладаь дац из, тӀадувхаш дола барзкъа эздий хиннад. Царна узур хетаргдолаш. ХӀа, ай, цар геттара чӀоагӀа, дий хьона, гӀалат лоархӀаш хиннад носки тӀайоацаш саг аравалар, лоацбеш тӀадийха саг аравалар. Цудухьа вай боккхийча наха из цхьа геттара, дий хьона, ийрча лоархӀаш хӀама хиннад из, вай боккхийча наха бӀарахьежаш, цу тайпара дувхар саго лорадар. Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, шера дувхараш леладаьд, Даьла Элчано эздий дувхар леладаьд, Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, эздий оамал йолаш хиннав. Из эздий оамал, из хоза гӀулакх дегӀаца доаллаш дола вай боккхийча наха, дий хьона, вайга дукха хьеха гӀулакх да из. Цудухьа, дий хьона, цу боккхийча наха бӀарахьежаш, из гӀулакх, дий хьона, гӀулакх къаьстта вай къаман хинна долаш дола гӀулакх вайна юкъе дӀа ца даккхар духьа, цу боккхийча наха бӀарахьежаш, цу боккхийча наха оамал Ӏомае, цу боккхийча наха гӀулакх Ӏомаде, царгара, дий хьона, эздий гӀулакхаш, эздий оамалаш Ӏомае аьнна, царца дагадоаллаш, царна бӀарахьежаш, из хӀама Ӏомадар, дий хьона, дехар хургдар са вай къаманча наха, кагийча наха къаьстта, дий хьона, цу боккхийча нахагара гӀулакх хьаэцар, царгара оамал хьаэцар, царгара къамаьл эздий дар цар, йистхилар эздий дар цар, Ӏохар эздий дар цар. Наха юкъе гӀа баккхар, дӀавахар, латтар, масса долаш дола хӀама эздий долаш, гӀулакхаца долаш, дий хьона, хиннаб уж, хӀанз бисараш ба а ба уж. Цудухьа цу наха бӀарахьежаш, дий хьона, вай е хьалкхувш болаш бола нахага из дӀахьокхар а, цу хӀаман тӀа нах хьалкхебар а, дӀахо вай дӀадаьлча, дий хьона, из хӀама вай тӀехьен юкъе, вай къаман юкъе даим латталуш, из хӀама леладе аьнна дехар хургдар-кх са вай къаман кагийча нахага. Ӏумар-Хьажа, хьа геттара чӀоагӀа дика хьоадар Ӏа из. Яхь йолаш вола сага шога хӀама даь да из, хьаэца дезаш да из. ХӀанз къаьстта из дувхар, тӀатаӀа из барзкъа цо тӀадувхар. Шийна цо из могадар, дий, шийна цо из могадар. ТӀатаӀа дувхар хачи из яле, тӀадувхаш дола лоацбеш хӀама долаш яле, цо шийна из могадар. Ший дег чухьажа веза санна хет хьона из. Ший из, сага из могаде бокъо яц шариӀато ца могадеш долаш дола хӀама. Хьона дезар яхаш мичад из. Ламаза Ӏовирзача тӀехьа ламаз дувха-дувхаш, юкъ бӀаргагуш. Ламаза Ӏовирзаре, юкъ бӀаргаяй, ламаз дувха, юкъ бӀарга ма яйнге хьай. ТӀаккха, дий хьона, цу тайпара из барзкъа, дий хьона, леладар динга диллача тӀехьа чӀоагӀа харцахьа да, шера хила деза тӀадувхаш дола барзкъа, массага дегӀ вудаллалца ца деш, хӀана аьлча Даьла салам хилда цунна, Даьла Элчано, Даьла Элчан асхьабаша, Даьла раьза хилва царна, цар леладаь барзкъаш дегӀаца дегӀ вудаллалца ца деш, шера барзкъаш хиннад. Цар дувхар, дий хьона, цу тайпара эздий хиннад вай боккхийча наха леладарах тара. Цудухьа шийна из могадар чӀоагӀа, дий хьона, динца харцахьа да. ХӀанз къаьстта со ала воаллар фу дар, вай Ӏадатаца хиннаш дола хӀама дий, вай Ӏадатаца хиннаш дола дувхар. ХӀанз из фу, атта саго дӀахо дӀа мел йодаш хилча, атто, атто, атто хьайодаш хилча, тӀехьа тӀабоагӀача зулам дой цо тӀаккха ший. Зулам ду, дий хьона, бокъонца хӀанз тахан вай кагийча наха тӀадийха долаш дола барзкъа, дий хьона, цхьа 10 шу даьнначул тӀехьа, тӀехьа тӀабоагӀачарна, вай хьалха дӀабахачар леладаьдар яхаш, дий хьона, юкъе далар кхерам болаш ийрча барзкъа да. Вай кагийча наха тӀадувхаш дола. ДӀатӀахьажа, деррига дегӀ бӀаргагуш, цун дегӀаца мел болаш бола пха тӀехьа бӀаргагуш, дий хьона, дегӀаца дегӀ вадалла латташ дувхар леладу кагийча наха. Цу тайпара дегӀ вадалла латташ, дий хьона, дегӀ хьакъоасташ дола дувхар леладар хьарам да. Цу тайпара дегӀ барзкъа, дий хьона, наха юкъе даккхар харцахьа да, кхоана, дий хьона, цо наха дезар зулам да, дий хьона, бокъонца вай даьша леладаьд из яхаш, 10 шу даьнначул тӀехьа, дий хьона, кагий нах лелаб, вай даьша леладаь дувхар да ер яхаш. Из, дий хьона, харцахьа да, дӀадувца деза, дий хьона, массанахьа, дий хьона, вай дийшача наха а, боккхийча наха а, из барзкъа харцахьа долга, цу тайпара духар леладе йиш йоацилга, эздий доацилга, оамалца доацилга, цу тайпара дола хӀамаш. Эздий хӀама доаде йиш йоацилга. Эздий хӀама доаде йиш яц. Кегий нах эздий хьалкхебе беза.